national.gl, Oddsimik aammalu onlinemik unammiffik. Spil.gl. Nukissiorfiit. Tele Greenland aammalu Greenland Volleyball Aqissiarlu aningaasaliisoralugit nunatsinni volleyballimik pissartanngorniunnerit aallakaatinneqarput. Maniitsup timersortarfianinngaanniit toqqaannartumik malinnaanerput maanna nangipparput. Unammisut aallarteqqamisut tassaapput I-69 Ilulissaninngaanneersut. Aatsaarluinnaq arsamik aallartitsisut. Taakku unammivaat AVI Maniitsuminngaanneersut. AVI maannakkut pingasoqaaqqalluni siuaqqavoq, I-69-ermiut maannamut ataatsimik pointinneqqasut. Markus Maratse maannakkut arsamik aallartitsisussanngorpoq. Aallarteriakkani sakkortunaarlugu naagga anisimanngilaq. Tassa taamaammat Peter Rasmussen smasheriarnermini iluatsitsereersoq maannakkut I-69-ermiut pointinik pissarseqqipput. I-69 marloraarput, taavalu AVI sisamaraarput. Thomas Geisler maannakkut arsamik aallartitsivoq. Claus Egede smasherilluarpoq. Taamaalillunilu AVI maannakkut tallimaarpoq, I-69-ermiut marloraartut. AVI aallartitsivoq. Arsaq sisamariarlugu attorneqarmat. I-69 pointinnatsinneqarpoq. Christian Reyes. Maannakkut arsamik aallartitsivoq. Arsaq isiginnaartut akornanninngaanniit angumeqqarluinnarlugu. Netsit attorneqarput. Immaqa taanna immaqa iluakkaluarami. Taamaalillutillu netsit attorneqarmata I-69-ermiut pointinik pissarsipput. Christian Reyesili arsamik aallartitsinermini iluatsitsinngereersoq maannakkut AVI arsamik aallartitsisussanngorpoq. Salik Larsen maannakkut arsamik aallartitsivoq. Unamminermi Peter Rasmussen. Daniel Lyberth, tværddommeritut, aappaatullu Ilannguaq Petersen. Natermi nakkutitsigisutut. AVI maannakkut arfineq-marloraarluni siuaqqavoq. I-69-ermiut sisamaraaqqasut. Salik Larsenip aallarteriakkani iluatsinngimmagu pointinik nikingassutaasut maannakkut marluinnanngorput. Maannakkullu Peter Rasmussen arsamik aallartitsisussanngorpoq. Peter Rasmussen aallartinni iluatsinngitsoorpaa. Massakkut Aqissiaq AVI. Claus Egede aallartitsissaaq. Arsaq illuatungaaneerneqartoq. Sillimaffigineqanngitsoq AVI pointinnassutigivaa. Claus Egede maannakkut arsamik aallartitseqqittussanngorpoq. Tassalu pointinik tallimanik maannakkut nikingalerput. Aamma torrallalluinnarlugu. Nummer 6. Claus Egede. Taamaasilluni AaVE maannakkut aqqanilinnik pointinnappoq, I-69-ermiut tallimaraaqqasut. Albert Skifte. Illuatungaanut nakkartilaaginnarlugu iluatsippaa. Team timeout. I-69-ermiunit piumasarineqarpoq, maanna AaVE 12-eraarluni siuaqqammat I-69-ermiut maannamut tallimaannarnik pointinneqqasut. Uagut tempoqarnissaaqaalaartigu ila. Modtagningit iluatsinnagu utoqqavugut. Sassaaqqalaarta finish line tigusinnaavarput ila. Modtagning imannak tiguniarsarigatsigu arriinnerujuunnginnami. Sassalaarta finish line-ilaartigu. Apuullugu hiivarimut. Inissikkaangassi tunuaqqasarnermut. Ila. Tassa tigusinnaavarsi siuaassaqqaraluarussi qerput tigusinnaavarsi. Aamma. Aamma tassa taanna modtagning. Aaqqinnissaa sungiusaasuata kissaatigivaa. Maannakkut Claus Egede arsamik aallartitsissalluni piareerpoq. AaVE maannakkut 12-eraaqqavoq, I-69-ermiut tallimaraartut. Nukannguaq Ostermannip illuatungaanuukkani iluatsippaa. Taamaasillutillu I-69-ermiut maannakkut arfinilissaat pointinnapput. Nukannguaq Ostermannilu maannakkut arsamik aallartitsisuussaaq. Arsaq aninngilaq, taamaalilluni pointinnassutaalluni. I-69-ermiut taamaalillutik arfineq-aappassaa pointinnapput. Nukannguaq Ostermann arsamik aallartitsivoq. Iluatsinnaguli. Massakkut AaVE 13-eraaqqavoq. Qummoornera amigaarami Thomas Geisler. Qummoorusoq tuneqqussinnarluni arpalersorsinnarluni illuatungaanerujarnissaanut. Maannakkut AaVE-minngaanniit Nukappiaraq Petersen arsamik aallartitsivoq. I-69 pointinnappoq. Tassa Thomas Geisler unamminerit akornanni aperigakku immiit qassiunersoq qungujunnaarluni oqarpoq 2 meter itsigooq. Anginini iluaqutigilluarpaa. Aap. Albert Skifte maannakkut arsamik aallartitseriartussanngorpoq. Salik Larsen. Aajuna Thomas Geisler. Coach Massimik taasagaat atorluarlugu illuatungaanerpaa. 9-15. Netsit attorneqarput. Taamaattumik I-69-ermiut pointinnatsinneqarput, maanna qulissaa pointinnallutik. Arsaq sukkangaatsiartorsuarmik ingerlasaqattaarpoq uani unamminermi. Markus Maratse smasherillualaavippoq. Qaffallavillu. Aajuna seeqqorluni Albert Skifte. Qummoorigami. Siaaginnaramiliuna. Taamaappoq. Taamaammat massakkut Markus Maratse aallartitsilerpoq. Ai. Thomas Karlsleip aamma iluatseqqippaa, maannakkut I-69-ermiut taqqanileraarput. AVE 16-eraartoq. Thomas Geisler maannakkut aallartitsissaaq. Claus Egede smasherilluarpoq. Taamaasillunilu AVE maannakkut 17-inik pointeqalerpoq. I-69-ermiut aqqanileraartut maannakkullu arsamik aallartitsilerpoq Niels Nikodemussen. Ippassaq tuimigit ippigisaqaleraluarami. Qujanartumik imatut annerusumik ajoqutaasimannginnammat maanna uani unamminermi peqataavoq Christian Reyes. Maannakkut arsamik aallartitsivoq. Christian Filippinerininngaanneersuuvoq. I-69-ip arnartaasa Pamela May Ignatiusertaata uiagooq ukiut sisamassaat Ilulissaniippoq taakku. Albert Skiftip iluatseriaraluara iluatsinngitsoorlugu taava illuatungaaniit I-69. Christian Reyesip arsaq aallartikkamiuk sangujoraartillugu naatsorsaaruminaalluni qanorpiaq pissanerlugu. Massakkut point nikingassutaasut marluinnanngorput. Team time out. AVE-mut. Eqqissimaniaannaavissaaq kisianni pituamik. Modtagningi taakku iluarsisuugaluarput. Iluarsissuarsinnaanngoraluarput. Saaviminngaanniit, saaviffaraliu ikinnerpaaffigissaaniissapput. Taava modtagningi naatsorsuinnarluta aasiit, naatsorsuinnassavarput, pitsaanerpaartariaqarnata kisianni naatsorsorlugu. Aap. Ila, tassanngaanniit ingerlareersaaq. Tassa ajugatsimi ingerlavusi. Imminut qaangernerit aamma ingerlarusaarput. Ullumikkut oqaaseq taanna qassissaassuup tusalerparput. Tassa taamaappoq, tassa taanna iluarsariaqartut pingaarnersaarisimagunarpaat ullumikkut modtagning. Aaqqillugu. Christian Reyes maannakkut arsamik aallartitsivoq. Arsarli ima ingerlatillugu aallartinneqaraangat sangujoraartarnerani nalunartarnermik. Illuatungaanerujarnera iluatsinneqanngimmat AVE pointimik pissarsivoq. Taamaasillutillu maannakkut attanissaa pointinnereerlutik. Salik Larsen maannakkut arsamik aallartitsilerpoq. Kakkaak. Akuneeqqarneqarpoq. Angutit arsariaasiat arnaninngaanniit sukkanerujorujussuusarami. Claus Egede masseriaraluarpoq, arsarlu anivoq. Taamaasillutik I-69-ermiut 16-eraarput, AVE 18-eraartut. Naligiiffigingaatsiarpoq una unammineq. 16-18. Pilo Rasmussen arsamik aallartitsivoq. Unalu Arsamik ingerlatsineq iluatseriaramikku nittenissaa AaViminngaanneersut pointinnapput. Claus Egede maannakkut arsamik aallartitsisussanngorpoq. Arnat unammineranni setsimi siullermi I-69 SIF 70-imut ajugaarlutik setsip aappaata aallartinnissaanut maannakkut oqaloqatigiipput. Ai. Arsaq anivoq. Nitsi qaavatigut arpariarluni. Aajuna. Albert. Iluatsingajavikkaluarpaa. Arsap ingerlaarnerani ilungersoqataavoq. Nuanniittarpaa Albert isigerujoorlugu. Taamaappoq. Smasheriarneqartoq anivoq. Taamaattumik I-69 maannakkut 18-eraarpoq, AaVI 19-eraartoq. Nukannguaq Ostermann maannakkut arsamik aallartitsisussanngorpoq. Suli aamma iluatsillugu AaVI-miut. Taamaasillutik pointinik marlunnik siuarsimaqqilaalerput. AaVI. Nukappiaraq Petersen maannakkut arsamik aallartitsivoq. Markus Maratsip arsaq angumajuminaatsoq inoqanngitsumut inissilluarlugu illuatungaanerpaa. Aajuna. Markus aamma boltillaqqissorsuugami. Arsaq anivoq, taamaasilluni AaVI maannakkut 22-raarpoq. I-69-ermiut 18-eraartut. Nukappiaraq Petersen. Ai, illuatungaanerunaguli. Maannakkut Niels Jørgen Jensen arsamik aallartitsisussanngorpoq. 19-22. Nalunngisoorfigineqartoq. Pointinnannerannik tamanna kinguneqarpoq. Minik Rasmussenip illuatungaaneramiuk inoqanngitsumut tutsillugu taamaalilluni pointinik nikingassutaasoq maannakkut ataasiinnaalerpoq. Minik Piluup overblikkeqarfigaluarlugu inissikkamiuk. Taakku pissangaatsiarput tamarmik. Markus Maratse, AaVI 23-raartillugu illuatungaaneruvoq. Maannakkullu Albert skifte. Kakkaak. Assa. Aajuna. Qajattangaatsiarpoq. Arsartoreersoq illuatungaanut tummarami. Ai. Albert Skiftip setbold aallarteriakkani iluatsinngilaa. Suli uani setsimik ajugaasuunissaq I-69-ermiut angumerisinnaavaat. 24-22. Tamannali angussagunikku kukkunerusaaqqissaartariaqarput. Tassalu pointi ataasiinnarmik maannakkut nikingalerput. Minik Rasmussen maannakkut arsamik aallartitsivoq. 24-24. Tassa maanna 26-mit ingerlasussanngorput. Pinngitsooratik pointinik marlunnik assigiinngissuteqartariaqaramik. Markus Maratsip smasheriaraa 61-ermiut asserluarpaat. 22-24-mi AVE setbolteraluarami. Maannakkut I-69 setbolteqarluni arsamik aallartitsivoq. Salik Larsen. Netsit attorneqarput. Taamaasillutik tilluanni setsimi siullermi I-69-ermiut ajugaapput 26-24. Kinguangaatsiaraluarlutik angujartoramik taamaalillutik. Tassa. Set una ajugaaffigivaat. Volleyballimi taama pisoqalertorsinnaatigisarpoq. Suu. AVE ajugaanissani qanillingaatsiaraluaramiuk, setsimi uani ajugaanissani qanillingaatsiaraluaramiuk. Matchbolt pissarsiarigaluarpaat. Matchbolt marluk aqqusaarpaat. Tassa. Joo. 22-24, setboltit. Setboltit. Setbolt. Quleqatigilaarlutik erniinnannguaq. Setsi aappaat aallartissavaat. Unammineq nuannivippoq. Nukannguaq Ostermannip ullumi unamminermi siullermi isersimanngereerluni uani unamminermi peqataalernera aamma sunniutilerujussuuvoq. Taamaappoq. Tassa setsimi tulliuttumi malunniit pingajuanni AVE ajugaassagaluarpat pinngitsooratik setsit sisamaat aqqusaaqqaartussanngussavaat. Neriussaagut una unammineq sivitsuloorfiugallaassanngitsoq imaanngitsoq soqutiginnginnatsigu kisianniuna eqqarsaatigalugu qineqqusaartunik aallakaatitsineq nalunaaqutaq arfineq-pingasut qeqqa aallartittussaammat. Suu. Nalunaaqutaq arfineq-pingasut qeqqa qanillineqassagaluarpat allatut ajornartumik immaqa unammineq pissanganarseruttortoq kipisariaqalernissaa uggornassagami. Taamaappoq. Kisianni imaassinnaavoq angumerigipput. Unammineq naligiiffioqaaq kisianni takoriartigu una setsi aappaa qanoq ingerlassanersoq. Tassa AVE aamma periarfissarissaarami. Unammineq allanngoriaannaavoq. Sukkasoorujorujussuarmik ingerlasaramik. Assut periataallaqqittarput. Nakkat Arleq tulersorniarlugu tassa angumerisaramikku. Tassa oqaloqatigiinnissamut piffissaliunneqartoq naammassereerpoq. Taamaasillutillu arsartuusussat avalaqqeriarpata una unammineq ingerlaqqissaaq. Unnummut unammineq kingulliit naammassippata inissinnerit paasinarsissapput qanoq inissisimanersut. Taava aamma eqqaasitsissutigeqqissinnaavarput Maniitsup timersortarfianinngaanniit toqqaannartumik malinnaanerput aqagu nalunaaqutaq aqqanermut tanneq aqqaninngoriarpat aallarteqqissammat. Massakkullu setsi aappaat AVE aallartilerpoq. Albert Skifte. Qummoorneqartoq pukkinaarneqarmat taamaasilluni Thomas Geisleip iluatsinngilaa. Søren Kreutzmann isersimavoq. Minik Rasmussenip smaskikkani iluatsinnagu. Sakkortungaatsiartorluarmi pasikkaluarpaa. Albert Skifte. Thomas Geisler. Taanna qummoorisussaq tunoqqullugu arpalersorsinnarluni illuanooriartarneq I-69-ermiut atungaatsiartorujussuugaat. Thomas pissangaatsiarnissaanut ilaanni pissilaaginnarluni aamma patittarpaa arsaq. Anginini iluaqutigilluartaramiuk. Volleyball ingerlatiinnassaguni siunissami takujualigassarput immaqa. Aap. Tassa Thomas Geisler. Ilusuttuarannguuvoq. Suu, 20-liisussaavoq. Christian Riis, illuatungaanooriarnermini iluatsitsinngimmat, AVE pointinnappoq, maannakkut sisamaraarlutik, I-69-ermiut marloraartut. Siullermik aamma taamaaligamik. Markus Maratse, maannakkut arsamik aallartitsivoq. Thomas Riis, aamma illuatungaanooriakkani iluatsinnagu. Inuttaa ugguartupilorujussuuvoq. Markus Maratse maannakkut arsamik aallartitsivoq. Arsaq anivoq, taamaasillutillu I-69-ermiut pointinnapput. 5-3. Takka. Smasserlualaavippa. Aajuna. Albert Skifte Claus Egedemut. Claus Egede sakkortungaatsiartorsuarmi aasiit patikkamiuk. Akeraas iluatsikkaluaraat avataani anigami. Tassa maanna arfineq-marloraarput. I-69-ermiut pingasoqaqqasut. Thomas Geisler. Illuatungaanooriarnermini iluatsitsimmat I-69-ermiut sisamassaa uani sætimi pointinnapput. Thomas Geisler aallartitsissaaq. Kiami iluatsinnagu. Uani maluginiarpara taamatut kukkuata anisarput taavalu libero iserluni. Aap. Albert Skifte. Illuatungaanoorilluarpoq. Tassa Albert taanna ilisarnaatigamiuk inoqanngitsoq takoriarlugu nakkartittaramiuk iluatitaa arlalissaput taamatut. Aamma ukiorpassuarni tassa volleyballtertarnini taanna sungiusimagamiuk. 69-ermiut. Maannakkut pointinik pissarseqqipput. Tallimassaa pointinnallutik. AV maannamut qulit iluanni pointinnaqqasoq. Christian Riis maannakkut arsamik aallartitsivoq. Claus Egedep illuatungaanooriakkani iluatsinngilaa. Taamaattumik I-69 aamma pointinik pissarseqqippoq. Pissippiarani patikkamiuk taamaalillugu sakkortunaarlugu avataani anisikkamiuk. Albert Skiftip arsaq marloriarlugu attormagu I-69 pointinnatsinneqarpoq, maannali pointit marluinnaat nikingassutaalerput. AaV-minngaanneersut Nukappiaraq Petersenertaata illuatungaanuugaa pointinnassutaavoq. AaV taamaasilluni qulinik pointinnappoq, I-69-ermiut arfineq-marloraartut. Claus Egede maannakkut arsamik aallartitsivoq. Netsit qulaatilaannguarlugit. Markus Matsip illuatungaanuugaa I-69-ermiut iluatsinngikkaat. Aqqanilissaa AaV-mut pointinnassutaavoq. Claus Egedelu maannakkut arsamik aallartitseqqittussanngorpoq. Pointit nikingassutaasut sisamaannaapput. Aallaqqittarami. Netsit attorneqarput. Taamaalillutillu I-69-ermiut pointinik maannakkut pissarseqqipput. Inuit qassit maani Maniitsumi naapitagut oqallattaasut arlalissuupput assut isiginnaarusukkaluarlutik. Atorneqaaq tamanna. Minik Rasmussenip illuatungaanuugaa pointinnassutaammat pointit marluinnaat maannakkut nikingassutaalerput. Nukappiaraq Petersen pointinnatsitseqqippoq. Namminerlu aamma aallartitsissaaq Nukappiaraq Petersen. Niels Jørgen Jensen illuatungaanerunermini iluatsitsimmat I-69 pointinik pissarseqqippoq, maanna quleraarput AaVE aqqaneq-marloraaqqasut. Assa. Kakkaak Markus Maratsip smasherlualaavippaa. Assorsuaq Markus Maratsi målbordillaqqippoq. Albert Skifte maannakkut arsamik aallartitsivoq. Minik Rasmussen. Minik Rasmussen. Illuatungaanerunermini iluatsitsimmat I-69 pointinik pissarseqqippoq, tassalu pointit nikingassutaasut marluinnaajuarsinnarput. Niels Jørgen Jensen. Ai. Tassalu I-69 pointinik pissarseqqimmat pointi ataasiinnaq maanna nikingassutaalerpoq. Unammineq assut naligiiffiuvoq. 13-12. 12-13. Aamma. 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 Maanneqarsinnaasoq AaVE-p team timeout qinnutigingalissagaa. Joo. I-69 siuassagaluarpat Niels Jørgen Jensen maannakkut arsamik aallartitsivoq. Markus Maratsip smasherlualaavippaa. Sukkallunilu arsap suata tungaanut inisseriarnissaa assut maluginiallaqqippoq. Suu. Markus Maratse. Aamma iluatsillugu. Minik Rasmussen. Alutornaqutilinnik imminnut tunisaqattaattarput nikerarlutik asseeriartussanut nalorninartunngorlugu. Suu. Selik Larsen smisserilluarpoq. Taamaalillunilu AVE maannakkut 15-eraarpoq, 61-ermiut 14-eraaqqasut. Selik angivallaanngikkaluarluni assut qummut pissillaqqikkami. Aamma. Angumeqqarpaat. Aamma Albert Skifte nalornisitserujussuarpoq. Angumerissaneraa uani imaluunniit nitsit tungaannuinnassanersoq qanoq pisoqarumaarnersoq naatsorsoruminaatsorujussuugami. Skruersuaramiuk. AVE arsamik aallartitseriarnermini iluatsitsinngitsoq maannakkut 61-ermiut pointinik pissarseqqipput. Thomas Geisler maannakkut arsamik aallartitsilerpoq. Nukappiaraq Petersen asseeriartoq qulaallugu arsamik inissiilluarpoq. Pointit nikingassutaat marluujuarsinnarput. Qanormita una naggaserneqassava? Ingerlappaat. Claus Egede. Ai. Pissanganarmik uani pointinnanniupput Claus Egede. Sakkortuallaanngitsumik. Markus Maratse pilluanik tungaanuukkani sakkortunaarmagu pointi nikingassutaasoq ataasiinnanngorpoq. Christian Riis maannakkut arsamik aallartitseriartussanngorpoq. Arsaq una tangaatsiartaramiuk. Qilaaq attungajavillugu. Assorsuaq hæveriillaqqippoq aamma. Christian Riis. Pointitigut maanna naligeeqqilerput. Sætsit aappaata aallartinneranit AVE siuaqqajuarsinnareersoq. Maannakkut tamarmik 17-ereerlutik naligiipput. Claus Egede assorsuaq iliminit naatsorsuutigineqarsinnaajuaannartoq, immaqa taama oqaasertalersinnaavoq. Taamaappoq. Clausikkut. Qanoruna. Markusilu smashiisarnera sakkortoorujussuusarami. Kisianni aamma inuusuttunnguanik ilaqarput soorlu Salik. Pilu Rasmussen arsamik illuatungaanerunermini iluatsitsimmat. Saami 69, suu, 69 pointinik pissarsivoq 18-18. Takkaak. Nasammi tuttoramikku. Sorsuaq naligiipput. Suu. AVE maannakkut 19-eraaqqavoq, 61-ermiut 18-eraartut. Dommerit takunngilaat arsaq anisimanersoq imaluunniit isersimanersoq, taamaattumik pointinnassutaanngitsumik aallartitseqqittussanngorpoq, aallartitseqqittoqartussanngorpoq. Tassa. Markus Maratse akunnattuutsiarami pisseriarnissaminut. Uanilu assiilluarluni. Suulup patilluavikkaluarpaa kisianni illuatungaani Markus Maratsip asserlualaavillugu. Point nikingassut marlunngoqqipput. Nuka Bjerg Petersenip aallarteriaraa. Minik Rasmussenip smasherlualaavippaa. Aajuna. Asseeriartut avaqqutilaannguarlugit. Søren Kreutzmann maannakkut arsamik aallartitseriartussanngorpoq. Pointi nikingassutaasoq ataaseq. Angumeqqarlugulu. AVI pointimik maannakkut aamma pissarseqqippoq, maanna 21-eraarput, I-69-ermiut 19-eqaqqasut. Joo. AVI-ermiut arsaq attoqqillammassuk. Maannakkut I-69-ermiut pointimik pissarseqqipput. 20-21. Nukannguaq tassa anillassimavoq. Anillakkallarsimavoq. Kaminilu timersuutit peersimallugit. Joo. Suulup illuanut. Assa. Aajuna. Albert torrallallugu tunun tunniukkamiuk. Markus Maratse maannakkut arsamik aallartitsissanngorpoq. 22-20. Arsaq assiavigisatsinnik pigami. Team timeout. I-69-ermiunit piumasarineqarpoq. Pointit pingasut nikingassutaapput. Tortini, massakkut saavaniippoq, maluginiaqqilaanngissuaq. Taanna suli pingasuupput, niuaat tunuaniippoq. Sapinngisamik malersorniarsarissuarput isuatigukkaluartorujuuvoq. Tortini sisimaffiginnarluni. Imaatsianni qeqqanikkuni isuaniikkaluarluni. Torti mikinngussaasoq. Tortimi immaqa paarsaallugu ilaa. Op, aamma. Tassa kiap kinasuat tungaani nikorfasissanersoq isumaqatigiissutigivaat I-69-ermiut. Markus Maratse maannakkut arsamik aallartitsissanngorpoq. Uanilu pissarsiarissagunikku. Setbold pissarsiarissavaat. Salik Larsen, arsamik illuatungaanerunermini iluatsitsimmat. AVI maanna set boldimik pissarsivoq. Setsimi siullermi AVI siullermeerluni set boldinnappoq 24-22-mik angutereerlutillu setsimi siullermi ajorsarlutik. Takussuarput set bold pissarsiartik una atorluarsinnaassaneraat. Salik Larsen smasherilluarpoq, tassalu setsi aappaat naammassivoq. Tassani AVI 25-20-mik ajugaavoq. Tassalu tamarmik ataaseraqqapput, setsimi tamarmik ajugaapput. Taava setsi pingajuat eqqartueqatigiilaariarlutik erniinnannguaq aallarteqqissapput. Illuatungaani arnat massakkut ingerlapput. CV-70 aamma I-69. Sættimi siullermi I-69 ajugaanikuuvoq. Massakkut 67-imi siuaqqapput. Nikorfanerminni qanoq tulleriiaarsimanertik allattoqqittaramikku sætti takornanni tamanna allattorneqareeriarpat sættit pingajuat aallartittussaassaaq. Assorsuuna unammineq malinnaaffigalugu nuannerpoq. Aap. Piskunavimmik pointinnanniarsarisaqattaaramik. Oqaloqatigeereeriarpata tassaniinnannguaq dommerit siggartussaassapput. Sættit pingajuata aallartinnissaannut piareersaqqusallutik. Erniinnannguaq tassa sættit pingajuat aallartittussaassaaq. Oqaloqatigiinnissamut piffissaliunneqartoq soorluuna naammassilersoq. 77-ip arsartui maannamut pointinnanngikkaluarlutik inuusuttuaraapput 17-19 missaanni ukiullit. Una unammersuarneq peqataaffigisartik misilittakkatigut katersiffigilaannguatsiarpaat aamma. Maannakkut I-69-imut unamminerminni pointimik ataatsimik siuarsimalaalerput tassa, maannamut suli ajugaanngikkaluarlutik kisianni pointerpassuunngitsunik ilaatigut nikingasarlutik ingerlaarput. Tassa sukasaatigiнаssavaat ukiuni aggersuni taamatut sungiusarluarnartariaramik siunissami aamma takulluartalissaagut. Inuusuttuarannguamik uku arsartui. Tassa Qasigiarmiut aamma siusinnerusukkut volleyballtimik pissartanngorniuttarnerni uiminnanniuttunut aamma akuullattaasarnikuupput aamma arnat angutillu. Taava maannakkut sættit pingajuat aallartittussanngorpoq, I-69 siulliulluni arsamik aallartitsissaaq. Niels Jørgen Jensen arsamik aallartitsivoq. Una sætti arlaat ajugaaffigigaluarpassuk aamma kisianni sætti sisamat ingerlanneqartussaassaaq. Sættimi marlunnik ajugaasartussaagami. Albert Skifte aallartitsivoq. Markus Maratse. I-69-ermiulli asserluarpaat. Salik Larsen. Assorsuaq aamma taanna. Teknikkiippoq. Suu. Anginngikkaluarluni asseriartut qulaatinngikkuni takulloqqullugit arlaleriarluni smasherisarpoq. Salik. Ukioq manna 21 ukioqalerpoq suli volleyballtertartutut aatsaat misilittagartusaleruttorpoq. Albert Skifte. I-69-ermiut pointimik pissarsipput. Søren Kreutzmann. Taava maannakkut Minik Rasmussen arsamik aallartitsisussanngorpoq. Markus Maratse. Smasherlu aajuna. Tappuunngatsiaq. Joo. Massakkullu aamma nammineq aallartitsissaaq Makku Maratsi. Avi Maniitsoq. Markus Maratsi illuatungaanoorikkini iluatsinngimmagu I-69 pointinik pissarsivoq. Marloraarput. AVI sisamaaqqasoq. Thomas Geisler. AVI-minngaanneersuni arsaq kingulliulluni attorneqarsimammat I-69 pointinik pissarsivoq. Taamaalillutillu pingasoraarput. Klausi smasherivoq. Asseriarneqaraluarpoq iluatsinngitsumilli. Taamaalillutik 5-3. Maannakkullu AVI-minngaanniit Niels Nikodemussen arsamik aallartitsivoq. Tassa. Qanormita una allasissavaat. Kinaartuulaarlugu. Illuatungaanut arsaq pinngilaarpoq. Peter Rasmussenip illuatungaanooriarnerani. Massakkut AVI aallartitsissaaq. Niels Nikodemussen. Arsamik aallartitsivoq. Ai! Kina periassanersoq. Nalornisoorutigineqarmat I-69 pointimik pissarsisinnaanik tamanna kinguneqarpoq. Søren Kreutzmann maannakkut arsamik aallartitsisussanngorpoq. Niels Jørgen Jensen, illuatungaanoorivoq. Tassali pointi ataasiinnaq maannakkut nikingassutaavoq. 5-6. Søren Kreutzmannip aallarteriakkani iluatsinngikkaa maannakkut AVI arfineq-marlunnik pointeqarluni arsamik aallartitsisussanngorpoq. Salik Larsen maannakkut arsamik aallartitserialerpoq. Netsit attorneqarput, taamaalillutillu I-69-ermiut pointinik pissarsipput. AVR-miut attorsimamikku, taamaalilluni I-69 aallartitseqqissaartussanngorpoq. 6-7 point ataasiinnaavoq. Nikingassut. Claus Egede. Smashersoq asserneqarpoq. Aamma. Ai. Aajuna. Arunerniarsuaraluarpaa uniulaarlugu. Tassa. Assorujussuaq eqaatsorujussuugamik aalassarillutillu. Suu. Maannakkut AVI arfineq-pingasunik pointeqarpoq. I-69-ermiut arfinilinnik pointinnaqqasut. Claus Egede aallartitsivoq. Arsaq anivoq. Taamaalillutillu AVI-minngaanneersut pointimik ataatsimik pissarseqqipput. 9-6, tassa point pingasut pingassutaalerput. Ai. Akunnattoorfigineqartoq. I-69-ip pointimik pissarsineranik tamanna kinguneqarpoq. Peter Rosbach. Arsamik aallartitsivoq. Ukappiaraq Petersenip smasseriagaa U-69-ermiunit asserneqarmat. Assersuarneqavippoq. Pointimik ataatsimik pissarsissutaavoq. Taamaalilluni point ataasiinnarmik nikingalerput. Peter Rosbach arsamik aallartitsivoq. Aammalu. Naligiilerput tamarmik qulingiluaraarlutik. Aajuna assersuisut eqqorigaluarpaat kisiannili arsaq natermut tuppoq. Markus Maratse. Kakkaak pointinninniilluarput Markus Maratsilu. Smashiilluarput aajuna. Asseeriartut Smashiitsialuni inissilluartaramiuk. Aammalu iniarluartaramiuk. Asseerialersut qanoq inissisimanersut. Joo. Nummer 7, Nuka Bjørn Petersen. Arsaq. Anivoq taamaalillutillu AaViminngaanneersut pointimik pissarsipput. Nuka Bjerg Petersen arsaq maannakkut aallartitsilerpoq. Niels Jørgen Jensen pakasaammat AaVip arsamik tigusiniarnini iluatsinngereeraa pointi nikingassutaasoq maannakkut ataasiinnanngortuppoq. Pointit nikingassutaasut marlunngoqqipput. Albert Skifte maannakkut arsamik aallartitsissanngorpoq. Tassa imminnut paatsooqqatigilaarnerit pointimik naleqartarput. Kakkaak Søren Kreutzmann smasherillualaarpoq. Pointi nikingassutaasoq taamaasilluni ataasiinnanngortuppoq. Minik Rasmussen arsamik aallartitsilerpoq. Sakkortunaarlugulu. 11-13. Markus Maratse massakkut aallartitsissaaq AaViminngaanniit. Naligiittaraluaramik massakkut AaVip pointit pingasut siuariataaqipput. Sukkasoorujussuarmik nikittoqartarami. Markus Maratse maannakkut arsamik aallartitseqqittussanngorpoq. Søren Kreutzmann smasherigaluarpoq, arsarlu anivoq. Taamaalilluni pointi nikingassutaasut maannakkut sisamaalerput. Markus Maratse aallartitseqqissaaq. Smasheriarneq asserluarneqarmat. AaVi pointimik pissarseqqippoq. Taamaasillutillu tassa maannakkut 16-eraarput. I-69-iminngaanneersut taqqanileraartut. Aamma. Tassalu AaVi uani sætimi ajugaassappat sætit sisamaat aamma aqqusaarneqartussaassaaq. Forsvarimi. Inisipallattarnissaq pisariaqarpoq, aamma sikringiligaangatta, aatsaannguaq sorlaata tunuaniittussaalluni arsaq tunuaniittarput. Inisipallanissatsinni ila. Modtagning pilaariarlugu saassussinerit sakkortunerpaavisariaqanngillat massakkut. Inissitsiternissaa pingaaruteqarpoq. Ila. Assut suli. Maannakkut team timeoutertoqareersoq. AaVE arsamik aallartitsisussanngorpoq, maanna 17-eraarput. 61-ermiut taqqanileraaqqasut. Markus Maratsi arsamik aallartitseriartussanngorpoq. Asseriartut qulaatilaannguarlugit Pilo Rasmussen arsamik illuatungaaneruvoq. Aajuna. Masseriartuusaarlugu sakukitsunnguamik patikkamiuk. Thomas Geisler maannakkut arsamik aallartitsivoq. Aamma sakkortunaarlugu. Kullaavi. Niels Nikodemussenip arsaq aallarteriakkani iluatsinngikkaa, 61 pointimik pissarsivoq, maanna 13-eraarlutik, AaVE 18-eraaqqasoq. Pissanganarpoq arfineq-pingasoqeqqa tungaanut naammassisinnaanersut. Naligiittupilussuugamik. Tassa sætsit tallimaat angussagaluarpassuk angumerisinnaanaviarunanngilarput. Joo. Unamminerup tamakkerlugu takutinnissaa. Netsit attorneqarmata 61 pointimik pissarsivoq, maannakkut 15-eraarlutik. Søren Kreutzmann arsamik aallartitseriartussanngorpoq. Tassa qanilliartorujoqqilerpaat. Claus Egede. Sisamariarlugu arsaq AaVE-minngaanneersut attormassuk. Taamaasillutik 61-ermiut pointimik pissarseqqipput, maannakkut 16-eraarput, arlatik 18-eraartut. Aamma pointimik pissarseqqipput. Pointi nikingassutaasoq ataasiinnanngorpoq. Team timeout AaVE-mut. Nakkatillerilaartuarami. Nitsinut qanippallaaq. Asseruminarsigami qanilleriarami. Niperput appaallalaarami. Iluatsikkatsigu siuliani appaallalaarami. Kisianni qaffaateqqikkutsigu iluarseriaannassavagut. Modtagningi naatsorsuinerput ajunngikkaluarpoq kisianni akunnerulaarsinnaavarput. Ila. Blokadi inissisimatiinnassavasi taamatut. Nuusariarnaveersaaginnartusi tassani inissisimatiinnassavasi. Ja. Attack, attack. Tunuani tutsillumajuaannaa. Ularpeqattaaq. So! Tassa iluarsisassat annertunngikkaluit kisianni immaqa pointinik annaasaqarnaveersaarnermut kinguneqarsinnaasut AaVE-minngaanneersut eqqartorpaat. Tassa Nukannguaq Ostermann aajuna assimi nuitsiarpoq tusialluni imerfimminik immiiartorpoq. Tamarmik 18-eraarlutik maannakkut naligiilerput. Naligiilerput. Pointit arfinillit nikingaluaramik. Claus Egede massilluarpoq aasiit. Salik Larsen maannakkut arsamik aallartitseriartussanngorpoq. Saamimmik. Ai, tuppulaartorlugu. I-69 pointimik pissarseqqippoq, 19-19. Pissanganarsigaangamik. Naligiipput. Pilu Rasmussen aallartissaaq. Arsaq anivoq. Taamaasillutillu pointimik ataatsimik I-69-ermiut siuarput. 20-19. Aamma pointimik pissarseqqipput. Niels Jørgen asserluaramiuk. Maniitsup timersortarfia pisarnermisut inunnik ulikkaarsimasuugut qanoq. Qanoq nipeqartigisagaluarpa? Taamaakkaluartoq pissangasorujussuuvugut. Suu. Aamma nitsit attorneqarput, I-69-ilu pointimik pissarseqqippoq. 22-19. Tassa AVI siuaqqajuarsinnaraluarlutik taamaalillutik pointinik pingasunik kinguarput. Kisianni suli angumerisinnaakutsoorpaat. Ilaana. Tassalu aamma maanna qanilliallaqqillugit 20-raarlutik. Aajuna Nukappiaraq Petersenip illuatungaanuugaa. Claus Egede maannakkut arsamik aallartitsiusussanngorpoq. Qanormioq. Arsaq anivoq. Taamaalillutillu I-69-ermiut pointimik pissarseqqipput, 23-raarlutik, AVI 20-raartoq. 23-20. Tamarmik sætsimik ataatsimiigaanikuupput. Suu. Pissanganavipput. Christian Riis isersimavoq. Ai. Ai. Aamma I-69-ermiut pointimik pissarseqqipput. 24-20. Set ball. Sulili. AVI piluatsissanik suli malinnaasinnaavoq. Tassalu sætsit pingajuanni I-69 ajugaapput 25-20. Tassa imatut ingerlapput sætsimi siullermi I-69 26-24-mik ajugaavoq. Sætsit aappaanni AVI 25-20-mik ajugaavoq. Maannalu tassa sætsit pingajuanni I-69 25-20-mik ajugaalluni. Taava tassa oqaloqatigiinneqareerpat sætsit pingajuat aallartittussaassaaq. Sætsit pingajuanni arlaat AVI ajugaariataassagaluarpat taava sætsit sisamaanni. Aap, sætsit sisamaanni AVI ajugaariataassagaluarpat taava sætsit tallimaat aqqusaarneqaqqaartussanngussaaq. Tassa massakkut oqaloqatigiinneq ingerlapput, erniinnannguaq sætsit sisamaat aallartinneqassaaq. Illuatungaani arnat aamma suli ingerlapput. CF-70 aamma I-69. Tassa uku angutit unamminerat pissanganartorujussuuvoq. Naligiittorujussuupput. Sættip sisamaani AaV ajugariataasagaluarpat taavalu sættit tallimaat ingerlanneqassaaq. Pissanganassaaq angumerisinnaanerippput tassa arfineq-pingasut qineqqusaarnerit ingerlanneqartussaagamik. Taamaasilluni aallakaatitsineq kipineqassalluni. Massakkut quleqatigiinnerit naammassilerput Erniinnannguarlu sættit sisamaat aallartinneqassaaq. Assorujussuaq pissanganarput naligiittorujussuullutik ingerlagamik. Tassa sætti siulleq uterfigilaassagutsigu AaVE 24-22 sætbolternikuugaluarpoq. Angutissinnarlunilu tassa 24-26-mik tassani sættimi siullermi ajorsalaarluni. Sættit aappaanni pointinik tallimanik AaVE ajugaapput. Taamatuttaarlu I-69-ermiut sættit pingajuanni pointinik tallimanik ajugaallutik. Massakkut eqqartueqatigiillualaavipput. Tassa Erniinnannguaq dommerit siggartussaassapput. Unamminermi sættit sisamaat aallartinniassammat. Natermi nakkutilliisuusoq dommeri siggarluni nalunaarpoq. Unammisuusussat maanna avalaqqissasut. Inissisimaneq misissorpaat. Albert Skifte, AaVE-minngaanniit aallartittussanngorpoq. Suli unammisat sisamaat aallartinneqarpoq. Tassalu sættit sisamaat maannakkut ingerlavoq Markus Maratse. Passiillualaavippoq aasiit. Asseruminaatsumik. Uani sættimi pointi siulleq taamaasilluni AaVE pissarsiarivaa. Albert Skifte arsamik aallartitseqqilerpoq. Thomas Geisler, illuatungaanoorsoq. Claus Egede. Søren Kreutzmannip illuatungaanoorikkani sakkortunaarpaa. Taamaalillunilu AaVE maannamut marlunnik pointinnassimalerpoq, I-69 sættit sisamaanni suli pointinnanngitsoq. Uani sættimi pointi siulleq Minik Rasmussenip illuatungaanoornerat kingorna pivoq. Niels Jørgen Jensen aallartitsilerpoq. Salik Larsen. Sassaalluaraluarpoq aasiit. Søren Kreutzmann. Thomas Geisler. Illuatungaanooravoq. Tamarmillu maannakkut marloraarlutik naligiilerput. Aajuna asserneqarani Thomas Geisler. Anginini iluaqutigiilluillu. Niaqqumini 2 meter ind tikillugu angissuseqarami tallit ilanngukkaanni aapinnangaatsiaq. Suu. Søren Kreutzmann torrallallugu. Nitsi attorlugit nakkartippaa. Niels Jørgen Jensen. Maannakkut arsamik aallartitsivoq. Albert Skiftip arsaq attoqqillammagu I-69 pointinik pissarseqqippoq, maanna sisamanik pointinnalluni. AVE maannamut marloraartoq. Uani sætimi I-69 ajugaassagaluaruni uani unamminermi ajugaasuussaaq. Suu. Markus Maratsip smasseriakkani iluatsinngimmagu maannakkut I-69 tallimassaa pointinnappoq. Niels Jørgen Jensen. Aallartitsissaaq. Iluatsinngitsoorluguli. Tassa pointit marluinnaat maanna nikingassutaasut Markus Maratsi AVE-minngaanniit arsamik aallartitsisussanngorpoq. Thomas Siegstad anginini iluaqutigilluartaramiuk. Aap. Piarani arsaq aamma katippaa. Inuusuttunnguugaluarluni iluaqutaavippoq. Minik Rasmussen. Arsaq maannakkut aallartitsilerpoq. Claus Egede smassilluarpoq aasiit. Taamaasillutillu pointit nikingassutaasut maannakkut marluinnanngorput, 4-6. Kaak. Arsaq ananani illuatungaanut tuppoq, taamaasillunilu I-69-imut pointinnassutaalluni. I-69 arfineq-marloraarpoq, AVE sisamaraaqqasoq. Thomas Geisler. Nitsit aamma qulaatinngilaarlugit. Iluatsinngitsooramiuk. Illuatungaani Salik Larsen aallartitsissaaq. I-69-ermiut pointinnatsillugit Pilu Rasmussen aajuna asseeriartut avaqqullugit smasserilluarpoq. Taamalu I-69 maannakkut arfineq-pingasoraarpoq. AVE tallimaraaqqasoq. Søren Kreutzmann aallartitsoralugu. Pilu Rasmussen aamma pointinnatsitseqqippoq. Taamaasillunilu I-69 maanna qulingiluaraarpoq. Søren Kreutzmann aallartitseqqissaaq. Aana. Ai, Minik Rasmussen, pointit immaqa kingulliit pingasuunnguatsiarput. Aajuna asseeriarnissamut angumeriuminaatsumik arsaq ingerlagami. Team timeout. AVE-mut, AVE-mit piumasarineqarpoq. Taakkununnga pisariaqartoq. Unikkaararparput. Nukappiaq taakkununnga piareersimanerunissaat taanngaannaavoq atorpaa. Qaqutigoorujussuaq center. Pingaartumik modtagingi ajorpat. Suu. Taava taakkununngaarnerusarput. Massakkut taamani inissisimanera. Modtagingimi piumagussaalaalaalaarakka. Naatsorsuuqqinnissaa. Annertulaaqattaaginnaratsigit. Siuliani apuutinngilaaqattaarami, massakkut sinnilaaqattaarami. Hatsa, aamma. To, tre! Tassa Minik Rasmussenip nalittuinnarnik pointinik pingasunik taakani inissisimaffimminninngaanniit pissarsisinera iliuuseqarfiginiarlugu AaVU-minngaanneersut isumaqatigiipput. Aamma. Aamma. Minik Rasmussen. Pilu Rasmussen. Pilu Rasmussen pointinnatsitseqqippoq. Pointit immaqa kingulliit sisamat tallimat. Aap. Pilup iliminut pissarsisitsissutigivai. Arsaq aniartulersutut isikkoqaraluarsinnarluni sanguallammat pointinnannermik tamanna kinguneqarpoq, I-69 11-eqarpoq, AaVU tallimaraartoq. Torrallallugu aallartikkamiuk. Claus Egede smusserilluarpoq. Tigugaluarpaat. Tassalu maannakkut AaVU arfinileraarpoq, I-69-ermiut 12-eraartut, pointit arfiniliugaluartut, suli AaVU ajugaanissani uani sætimi angumerisinnaavaa. Kukkunerilli imaattut pinaveersaartariaqarlugit I-69 maannakkut 13-eraarpoq. Pilu Rasmussen aallartitsissaaq I-69. Kikkut sorlermik nikorfasuunersut misissorneqaqqaalaarallassammat. Qanorpiaq pisoqassanersoq maannakkut paasiniarneqarpoq. Tassa allattukkat maannakkut misissuataarneqalaarallarput. Qanorpiaq pisoqarnissaa paasiniarlugu. Illuatungaani unammineq naammassisimavoq. Suu, I-69 C-70-imut ajugaavoq arnat unammineranni. Una unammineq naligiiffioqigami taava kikkut sumi nikorfassanersut suli maannakkut misissorneqarpoq. Ullumikkut unamminerit kingulliit pisussat tikillatsialaarsinnaavagut. Tassa arnat unammineranni unammisussat tassaapput PVN aamma KTVE. Taavalu angutit unammineranni KTVE aamma GSS unammissallutik. Tassa arfineq-marlunut taakku aallartittussaagaluarput, tassa massakkut aatsaannguaq unammineq arnani naammasseqqammerpoq, taamaalillutillu aamma kinguaattuulaartussaasallutik. Qineqqusaartut aallartittussaassammata neriuppugut una unammineq imatut maannakkut pisutut nalornirfioqattaarani naammassiartupallassinnaassasoq. Qineqqusaartunut saannginnermi una unammineq naammassisinnaassappat malinnaasunut iluassagaluarami. Taamaappoq. Tassa I-69-ermiut 13-eraarput. Taavalu AaVU arfinileraarluni. Tassa maannakkut unammineq ingerlanneqarsinnaanngorpoq. Peter Rasmussen arsamik aallartitsivoq. Claus Egede smasherilluaraluarpoq akorneqarlunili. Markus Maratse arsaq inissilluaannarlugu illuatungaaneruvoq sakkortunngikkaluamik. Tassa tassuuna Markus Maratsip torrallattaarmiuk titarneq eqqungajaavillugu smashertaramiuk. Claus Egede maannakkut arsamik aallartitsivoq. Aamma smasherlualaavippaa. Asseriaraluarput kisiannili iluatsinnagu taamaasillutillu pointit nikingassutaasut maannakkut tallimaalerput, AaVE arfineq-pingasoraarpoq, I-69-ermiut 13-eraartut. Claus Egede maannakkut arsamik aallartitsilerpoq. I-69 pointinik pissarseqqippoq 14-eraarluni. Peter Rosbach arsamik aallartitsisuussaaq. Niels Jørgen Jensenip takasaanera pointinnannermik kinguneqarpoq, taamaasillunilu I-69 15-eraarpoq, AaVE arfineq-pingasoraartoq. Torrallarpinnaarlugu takasaagami. Peter Rosbachip arsaq aallarteriakkani iluatsinngilaa. Albert Skifte. Aallartitsilerpoq. AaVE Maniitsoq. GM-ertut angajullersarinnguatsiarpaat. Suu. AaVE pointinik pissarseqqippoq, quleraarput, I-69-ermiut 15-eraartut. Albert Skifte. Arsaq aninngilaq, taamaasillunilu I-69 pointinik pissarseqqippoq, 16-eraarluni. AaVE quleraaqqasoq. Niels Jørgen Jensen. I-69-ermiut assigiinngitsut iluatsippaat. Pissinnertooq Minik Rasmussen. Thomas Geisler sanileriillutik assiilluaramik. Niels Jørgen Jensen arsamik aallartitsivoq. Salik Larsen. Palitsilluaraluarpoq. Aamma I-69-ermiut pointinik pissarseqqipput. I-69 ajugaassappat angutini kikkut finalimut anngukkumaarnissaannut inissisimaneq pissanganartorujussuarmik inissisimalissaaq. Joo. AaVE maannamut I-69-imiit inissisimalluarnerugaluarami ullumikkut unamminissat sioqqullugit Markus Maratsip aamma smasheriakkani iluatsinngilaa. I-69 ajugaassaguuni uani unamminermi finalimut anngussinnaanissaminnut periarfissani pitsannguallatsittussaassavaa. AaVE-p aamma annaanavianngilaa finalimut anngussinnaanissani. Suu. Arsaq I-69-ermiunit attoqqillanneqarsimavoq, taamaattumik AaVE pointinnappoq aqqanileraarluni. Pointit arfineq-pingasut nikingassutaapput. Markus Maratsi maannakkut arsamik aallartitsivoq. Suullu Søren Kreutzmann iluatsinnagu. Anginngikkaluarluni assut aamma pissillaqqittarpoq. Joo. Arlalissuit assut pissittarput ungarujuk. Soorlu aana. AaVE-p asseriagaa arsaq anivoq. Taamaalillunilu I-69 maannakkut 20-nik pointinnappoq. AaVE 12-inik pointeqarpoq. Arsaq anivoq. Taamaalillutillu AaVE-minngaanneersut pointimik ataatsimik pissarseqqipput, 13-eraarlutik I-69-ermiut 20-raartut. Søren Kreutzmannip smashikkani una iluatsinngimmagu AaVE pointinik arfinilinnik maannakkut kinguarsimalerpoq. Arfineq-marluugaluaramik nikiassutaasut. AaVE pointinik pissarseqqippoq. Maannakkut pointit tallimat nikingassutaalermata team timeout I-69-iminngaanniit piumasarineqarpoq. Pointit tallimat I-69-ip angumut tusaalaartigu. Blokit eqqaamallugu kikkut saavaniippat ila ingerlateqqissuarput. Modtagningi kantinut imaappoq unnerulaalaarluni hævning ajunngilaq armi silerarsinnaavoq centeri. Ila, eqqummaarfiginiarnerulerpaat kantimi arsarneq. Tassa aamma agua pisimavoq kilaasi ila. Tassa aamma I-69-ermiut maluginiarpaat AaVE-minngaanneersut nikorfanerminni maanna qanoq inissisimanersut Minik Rasmussenip, Pilu Rasmussenip inissisimaffiata nalaa Claus Egede maanna inissisimaffigilermagu taava allakkut illuatungaanuariartarnissaa I-69-ermiut maannakkut eqqartorpaat. Nammineq aallarteqqippoq. AaVE-lu pointinik pissarseqqippoq. Tassa pissanganarseqqilerput. Suu, tassa AaVE-minngaanneersoq Nathan Lyberth. Nummer 6-imiu kiatilik Claus, Nathan Lyberth-iuna. Arsamik aallartitsisuusoq. Smasherluaraavippaa Pilu Rasmussenip. Aajuna. Taavalu Thomas Geisler, I-69, massakkut aallartitsissaaq. Iluatsillugu. I-69 taanna pointinik pissarseqqippoq. Pointit pingasut amigaatigivaat uani unamminermi ajugaasuulissinnaanissaminut. Aamma pointinik pissarseqqipput, 23-16. Tassa uani ajugaassagunikku unamminermi ajugaasapput I-69. Tassalu set og matchbold. I-69 pissarsiarivaa. Pissanganaq. Markus Maratse illuatungaaneruvoq. Søren Kreutzmann. Illuatungaanut peqqarluinnarpoq. Aana. Tassalu I-69 ajugaavoq. 25-16. Unamminerup naajartornera pissanganarsilaaraluarpoq. Sættit tallimat ingerlatissasoralugu uanili tassa 4-1-imik ajugaapput. Tassa ullumikkut maani Maniitsup timersortarfianinngaanniit toqqaannartumik aallakaatitsinerput taamaasilluta naammassivarput. Angutit pissartanngorniunneranni inissisimaneq pissanganartorujussuarmik peqqippoq. Kikkut finalimut anngukkumaarnissaat suli nalunartulerujussuuvoq. AaVE uani puljemi I-69-imiit Una puuliakkaanngillat, tamarmik tallimaallutik imminnut marloriarlutik unammisartussaapput. Tassani AVE I-69-iminngaanniit ullumikkut unamminerata aallartinneranni inissisimagaluareerluni taamaattumik kikkut finalimut anngukkumaarnissaat pissanganarseqqippoq. Aamma arnat unamminerat suli pissanganarsiartorpoq, unamminerat naligiiffiusut arlaqaalupput. Aqagu nalunaaqutaq 12.30-inngorpat Maniitsup Timersortarfianinngaanniit toqqaannartumik aallakaatitsinerput nangissavarput. Ullumikkut malinnaaqataagassi, qujanaq. Spil.gl, boksimik aammalu onlinemik unammiffik. Spil.gl, Nukissiorfiit, Tele Greenland aammalu Greenland Volleyball Aqissiarlu aningaasaliisoralugit nunatsinni volleyballtimik pissartanngorniunnerit aallakaatinneqarput.